Позывной Микич начинает работу из крупнокалиберного ДШК, ночная, с прибором ночного видения, работает по вновь обнаружению. Sebuah rekaman ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 7 Juni 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan aksi prajurit Rusia luncurkan rentetan tembakan di dalam sebuah ruang tertutup. Terhitung, lebih dari 10 kali peluru dilayangkan ke arah musuh. Seperti yang terlihat dalam rekaman, setelah bekerja meluncurkan tembakan akuratnya dengan senapan mesin, prajurit itu kembali melanjutkan kegiatan lainnya sambil bercakap-cakap dengan prajurit lainnya. Tampak salah satu dari prajurit menunjukkan sebuah benda kecil, diduga peluru yang menembus seragamnya. Beruntung tidak ada luka serius yang dialami. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Вот. Мигич, как отработал? Нормально, это пацаны, которые наблюдали, не скажут. Есть попадание, да? Есть, конечно. Что, прожег? Ух, если это кусок Где? Покажи. Дырка. что-то отлетело. Это с патрона этот капсул. Капсул. Капсуль тебя отлетел сюда. Что, провод на Москву строишь? 300! Срочно! 300! Срочно! Варяг! Варяг! Рано! Варяг! Срочно! 300! Звони на базу быстро! Пластырь! Пластырь! Серый! Пластырь! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.